Hello, Payarok. Silong tir ko chana nang so tini 11 tarik 10 mas 2023 ni narong na guti tai house inding rinai narok sa ke play khadi cha ke play ta khadi ke channel ko talang nai tong kang kai subscribe khadi tai narong friends no share kai na tapuri Facebook WhatsApp Twitter kai Instagram joto jaga no share khadi kai se narok joto share kai ne chung toto support kai ne toto success manai kai baya sang mia fura chung tu house mani ending go sa phaisio kai chung efara success manliya kai chung esaro chung success maka phai house kai tei chung ni booking number kai baya sang narok sari booking number success nya hinka ka mia fura 10 tarik ni video no nai nai di 10 tarik ni video no nai nai di narok na booking number sak tongo 56 kai chung 56 esaro si chung success sungsio kai baya sang narok nungoi makhana kai omai ke narok success nai tongna kai narok channel na subscribe khai di bell icon na click khai tonde jate notification manma jar kai omai ke narok sari sabrom na support khai tongkang kai chung sabrom na success mannai kai narok hamnang ma tai chwa ma bai narok bo success mannai kai baya sang tenin bagai house ong khata 1 tai 0 house phayo kai narok sa ka teni play khai mano 1 tai 0 house na kai narok sa khai play ta khai kai narok nongai mangana 1 tai 0 house abo chance tongo tini phainani kai ending go dikhana no 5 tai 1 house kai narok 0 ending rimano kintu na phai de dika kai narok sa khang kai 0 ending phana play khai mano fight ni jaga go kai narok se cha mani abo narok play khai mano kai baya sang tini ni bagai narok na normal guti angkhate 12 63 kai 38 86 84 29 005 02 01 1107 kai nungkhana baya sang narok kai narok sa ke normal guti no play khai mano kai narok sa ke play ta kari kai se normal guti play khai na rok tini 10 ta khai no play khai mano mia fura 5 ta ke play khai na rok kai baya sang narok nungoi mangkhana kai normal guti aro normal rikha normal guti che chajaknai borok play khadi achi chachi arok narok play ta khadi kai tei kok nangnaya comment ta khadi nangmani comment khadi bishesh khlai Facebook ni borok rok no kai tini ni hit guti angkhare narok 6939896131 81 kai baya sang narok nungkhana kai mia fura je 50 ta play khai na rok tini 60 ta play khai 60 taka play khai na rok 70 ta play khai 70 taka play khai na rok 80 taka play khai kai baya sang chung success nanai kai narok khalogoi tongdi chung success nanani tai bisi kwrwi kha tini yakhai khana yakhai sonai chung jekhai phano success manai hit guti o kai narok hit bari rwi tonde je hit bari tongnai borok no success manui tongnai je hit komei rwi tongnai borok no success mai tongnai kai narok nungoi mangkhana kai narok je success nana kai narok hit bari rwdi jodi narok success nana mchui khai hit ta bari rwi kai narok tai bisi kwrwi kha chini hit guti success mannani kai narok support khai di share khai di kai chung taktui no hit guti success mannai kai baya sang narok nungoi mangkhana kai baya sang narok nanai booking number narok na single number rijak 00100556 kai 56 ni second phai thango kai efara phaiako abagai narok efara thangnan bagai tapukdi efara bo narok play khai mano tai esaro bo narok play khai mano kai efar tai esar narok kunui jaga no play khai tongo kai joy ni guti angkhade joy ni guti kisa narok thungna muchukang kai aboni value rok man rok khaiui narok play khai mano tin baga asuna hambai।